Sementara itu di Lamongan, Jawa Timur, hujan deras disertai angin kencang menumbangkan sejumlah pohon. Akibatnya lalu lintas sempat macet hingga 2 km. Tiupan angin kencang juga ikut merusak sejumlah kios pedagang di kawasan Jalan Poros menuju Kecamatan Gelagah, Lamongan, Jawa Timur. Petugas BPBD langsung datang ke lokasi untuk mengevakuasi pohon-pohon yang tumbang di jalan. Petugas dibantu warga juga berupaya mengurai kepadatan arus lalu lintas. Tak ada korban jiwa dalam peristiwa ini. Supaya lancar jalannya gitu. Tadi jam berapa lagi, Pak? Sekitar jam 2. Kenapa, Pak? Terangin, Mbak. Oh, Terangin. hujan tadi ya? Iya. Hujannya sudah lama, Pak? Hujannya nggak lama, cuma anginnya yang lebih kencang.